Ağrı nedenleri arasında en önemli nedenlerden biri de burun tıkanıklığıdır. Eğer hastanın burnunda bir tıkanıklık varsa, hasta geceliğin uyurken ağzından nefes almaya çalışır ve ağzından nefes alırken de horlayabilir. Oksijenlenme azalır. Genellikle biz insanlar burnumuzdan nefes alıp veririz. Burnumuzdaki tıkanıklıklar bizim geceliğin horlamamıza veya uykuda solunum durmasına neden olabilir, yaşam kalitemizi bozabilir. Onun için mutlaka burun tıkanıklıklarının tedavi edilmesi gerekir.